J'ai soif de ta présence, divin chef de ma foi. Dans ma faiblesse immense, que ferais-je sans toi? Chaque jour, à chaque heure, oh, j'ai besoin de toi. Viens, Jésus, et demeure auprès de moi. Chers auditeurs au bout des ondes, en ce matin d'un nouveau jour, quelle joie nous anime de vous savoir nombreux à l'écoute. Inspiré du psalmiste dans son chapitre 9, les versets 2 et 3, disons à notre Dieu que de tout notre cœur, nous voulons le louer. Seigneur, nous aimerions raconter toutes tes merveilles. Nous voulons chanter victoire à cause de toi et te célébrer par nos chants, Dieu très haut. Amen. Bien-aimés dans la foi, ce matin, notre texte de méditation est tiré du livre des Psaumes, chapitre 139, versets 1 à 5. Psaume 139, versets 1 à 5. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et tu pénètres toutes mes voies. Car la parole n'est pas sur ma langue, que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Amen. Le psaume 139, les versets 1 à 5, nous présente les pensées réelles d'un croyant qui approuve l'omniprésence de Dieu dans sa vie. En effet, ces pensées concordent bien avec celles de l'auteur de l'Épître aux Hébreux au chapitre 4, le verset 13, qui dit ce qui suit. Il n'est rien dans la création qui puisse être caché à Dieu. À ses yeux, tout est à nu, à découvert, et c'est à lui que nous devons tous rendre compte. Comme le psalmiste et l'auteur de cette lettre aux Hébreux,
Dieu connaît et sonde les cœurs et les pensées. Cette réalité de la présence de Dieu dans tout et en nous doit être acceptée de plein gré et nécessaire pour acquérir une meilleure connaissance d'un Dieu plein de grâce et de soi-même. Cette présence divine en tout et en nous particulièrement nous permet de nous rendre à l'évidence que Dieu nous conduit désormais, sonde continuellement notre conscience et notre cœur. Pour preuve, le verset 1 nous rappelle ce qui suit. Ô Éternel, tu me sondes et tu me connais. C'est d'ailleurs le titre de ce psaume. Aussi, sa conclusion nous laisse entrevoir les expériences diverses soient-elles d'un croyant honnête qui laisse la lumière divine pénétrer tout son être. Bien-aimés, des versets 2 à 5, le psalmiste s'étonne, découvre Dieu et proclame que Dieu connaît tout son acte et les détails de nos marches. Toutes nos paroles, nos pensées, que nous ayons conscience ou non, ne pensons-nous pas que c'est seul le psalmiste qui proclame la souveraineté de Dieu sur nos vies? Jésus est revenu sur cette réalité en démontrant au jeune homme riche dans Marc 10, les versets 17 à 22, pendant sa rencontre avec le jeune homme riche. Ce dernier croyait avoir gardé scrupuleusement tous les commandements de la loi de Moïse. Cependant, il se rend compte que quelque chose lui manquait encore. Jésus a comblé le vide en ce jeune homme, en sondant sa conscience et son cœur, puis lui dit, « Va, vends tout ce que tu as et donne aux pauvres et viens suis-moi, ayant chargé la croix. » Cet homme s'en va tout triste, car il avait de grands biens. Il était bienvenu à la source de la lumière, mais il n'était pas prêt à ce qu'elle modifie les mobiles de sa vie. Nous aimerions te rappeler ce matin, mon frère, ma sœur, toi qui nous écoutes, Dieu connaît les mobiles de ta vie. Es-tu prêt à venir à la source de la lumière pour t'éclairer? Confie-lui tous tes projets. Dieu connaît tout, sonde tout, enregistre tout dans la vie d'un homme ou d'une femme. Quelle pensée effrayante pour le pécheur, mais combien salutaire pour le croyant. Alors, mon frère, ma sœur, répète avec moi les paroles suivantes. Éternel, tu me sondes et tu m'as connu. Tu connais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu discernes de loin ma pensée. Tu connais mon sentier et mon coucher. Et tu es au fait de toutes mes voies. Car la parole n'est pas encore sur ma langue. Que, voilà, ô Éternel, tu la sondes tout entière. Tu me tiens, serre par derrière et par devant. Tu as mis ta main sur moi. Amen.
Prions Dieu. Sois loué, Dieu et Père, tu es venu chez nous. En Jésus, ton Fils, tu as voulu nous montrer ton amour. Sois loué pour le bonheur de nous savoir tes enfants. Sois loué pour la joie de la foi en ta parole faite chair. Sois loué pour l'évangile semé en nos cœurs et pour ta vie qui grandit en nous, en nos vies. Merci Seigneur pour tout, pour le temps, pour la vie, pour ce que nous ferons, ce que nous vivrons, pour ce que nous recevrons, ce que nous donnerons, toujours en parfaite union avec nous et avec toi, maintenant et pour les siècles des siècles. Dieu Tout-Puissant, Père miséricordieux, garde-nous de tout piège de l'ennemi, préserve-nous de toute mauvaise agitation de la journée, bousculée par la vie et tout ce qui se passe ces dernières semaines. Tu sais que notre cœur d'enfant a besoin de toi. Quand la vie est une corvée, quand nos nuits sont remplies de cauchemars, merci d'être là, Seigneur, et d'être présent en nous. Quand la maladie nous atteint, quand l'épreuve est lourde à porter, merci d'être là, Seigneur, et de nous tendre la main. Quand nous sommes sans espérance, quand tout est noir à l'horizon, merci d'être là, Seigneur, et de nous apporter ta lumière. Quand nous sommes seuls et oubliés, quand nous avons peur d'aimer et d'être aimés, merci d'être là, Seigneur, et de nous offrir ton pardon. Prends-nous dans ta grâce. Ô Dieu, sauve-nous et maintiens-nous sur ton chemin, car toi seul es digne d'honneur, de gloire et d'adoration. Le Père, le Fils et le Saint-Esprit, maintenant et à toujours et au siècle des siècles. Amen. Mamelou via o, helou l'il via
létí gbẹ́kọ̀ ní bọ̀kúlá ẹ̀mẹ́sẹ̀ lóẹ̀lẹ́ mábẹ́lú diàwó àyà ewé sọ́sẹ̀ mìíràn àyà ewé ẹrù rewé. Recevons la bénédiction de la part de notre Dieu. Que l'amour du Dieu créateur soit avec nous. Que la compassion de Christ Jésus nous inspire. Que l'espérance de l'Esprit Saint nous réconforte. Allez, dans la joie et dans la paix du Seigneur. Excellente semaine à vous tous. Amen. Changer, son nom c'est Yahweh. Ce qu'il a prévu pour moi, il le fera. Il n'a point changé. Son nom c'est Yahweh. Ce qu'il a prévu pour moi, il le fera. Il le fera. Changer ce qu'il a prévu pour